ក្រសួងការពារជារុស្ស៊ីលោកសេជីសាគូបានមានប្រសាសន៍ថាកងកម្លាំងរុស្ស៊ីនៅក្រុងផ្ដាច់ខ្លួនដែលមានរុស្ស៊ីគ្រប់គ្រងពីក្រោយអាចនឹងដណ្ដើមបានយកតំបន់លោកហែនទាំងមូលបាននៅក្នុងរយៈពេលដ៏ឆាប់ខាងមុខនេះបើតាមសម្ដីរបស់លោកសេគូដកស្រង់សម្ដីបន្តដោយសារព័ត៌មានរយទ័របានឲ្យដឹងថានៅពេលនេះកងកម្លាំងអ៊ុយក្រែនរហូតដល់1500ប្រាំបួនរយប្របីនាក់នៅតំបន់រោងចក្រស្លោដៃអាហ្សូស្តែលនៅក្នុងទីក្រុងមារីយ
ាក់ស្លុតដៃអាសស្ទែនឹងត្រូវកាត់ទោសតាមច្បាប់អន្តរជាតិហើយសមាជិកសភារុស៊ីមួយចំនួនបានទាមទារឲ្យកាត់ទោសពួកគេក្រោមបົດលើមើលបົດអក្រិតកម្មសង្គ្រាមនិងមានសមាជិកសភាម្នាក់ស្នើឲ្យកាត់ទោសប្រហារជីវិតពួកគេផងដែរដោយឡែកនៅក្នុងបົດសន្ទរកម្មថាខាងលើមេបញ្ជាការយោធារបស់រុស៊ីលោកសឺគូបានមានប្រសាសន៍ថាការស្នើសុំចូលជាសមាជិកអង្គការ NATO ពីសំណាក់ហ្វាងឡុងនិងស៊ុយអែតគឺកំពុងបង្កហានិភ័យផ្នែកយោធាដល់ព្រំដែនរុស៊ីយ៉ាងខ្លាំងហើយរុស្ស៊ីនឹងចាត់វិធានការឆ្លើយតបវិញផងដែរនៅពេលដែលចាំបាច់បំផុតបើតាមការគូបញ្ជាក់ពីលោកសឺគូរុស្ស៊ីនឹងឆ្លើយតបដោយរៀបចំក្រុមកងកម្លាំងការពារនិងកងពលធំធំចំនួន12ក្រុមបន្ថែមទៀតនៅតំបន់ភាគខាងលិចហើយរុស្ស៊ីនឹងពង្រឹងសមត្ថភាពកងទ័ពរបស់ខ្លួនផងដែរសូមបញ្ជាក់ថាប្រទេសហ្វាំងឡុងនិងស៊ុយអែតបានដាក់ពាក្យស្នើសុំជាផ្លូវការដើម្បីចូលជាសមាជិកអង្គការ NATO នៅថ្ងៃទី18ខែឧសភាហើយនៅពេលនោះលោកពូទីនបានពោលថារឿងនេះមិនធ្វើឲ្យរុស្ស៊ីព្រួយបារម្ភឡើយប៉ុន្តែលោកបានព្រមានថាខ្លួននឹងឆ្លើយតបភ្លាមៗបើមានការបង្កើនកងទ័ពនិងហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធយោធានៅក្នុងប្រទេសទាំងពីរមន្ត្រីទទួលបន្ទុកផ្នែកចរចារបស់រុស្ស៊ីលោកឌីមីនស្គីបានមានប្រសាសន៍ថារដ្ឋាភិបាលទីក្រុងមូស្គូលយល់ព្រមបើកកិច្ចចរចាស្វែងរកសន្តិភាពសាជាថ្មីម្ដងទៀតជាមួយអ៊ុយក្រែនដោយរងចាំតែសេចក្តីសម្រេចពីភាគីរដ្ឋាភិបាលទីក្រុងគៀវវិញតែប៉ុណ្ណោះលោកបានលើកឡើងបន្តនៅក្នុងទូរទស្សន៍ជាតិបេឡារុសថាការជាប់គាំងនៅកិច្ចចរចាគឺអ៊ុយក្រែនជាអ្នកប្រួយផ្ដាមុនចំពោះប្រសាសន៍ខាងដើមរបស់លោកបានបង្ហាញថាការចរចារវាងរុស្ស៊ីនិងអ៊ុយក្រែនអាចចាប់ផ្ដើមសារជាថ្មីបានហើយការលើកឡើងនេះទៀតសោតគឺបន្ទាប់ពីប្រធានាធិបតីអ៊ុយក្រែនលោកសេឡែនស្គីបាននិយាយថាសង្គ្រាមអាចបញ្ចប់ទៅបានដោយកិច្ចចរចាការទូតយ៉ាងណាមិញនៅពេលថ្មីថ្មីនេះដែរប្រធានាធិបតីបេដុងដៃរបស់អ៊ុយក្រែនលោកវ៉ូឡូឌីមៀរសេឡែនស្គីបានគូបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ថានឹងមិនឲ្យមានការកាត់ទឹកដីរបស់ខ្លួនជាថ្នូរនឹងបတ်ឈប់បាញ់នោះឡើយចំណែកឯលោកអេនឌ្រីយ៉ាម៉ាក់នាយកតកាឡៃរបស់ប្រធានាធិបតីសេឡែនស្គីបានបង្ហោះសារនៅក្នុងប្រព័ន្ធ Twitter ថាសង្គ្រាមត្រូវតែបញ្ចប់ទៅដំណើរគ្នានឹងការស្ដារឡើងវិញនៅអធិបតេយ្យភាពបូរណភាពទឹកដីដោយឡែកនៅក្នុងពេលទន្ទឹមគ្នានោះដែរគណៈដែលទីក្រុងគៀវកំពុងតែរងការវាយប្រហារយ៉ាងដំណំពីកងទ័ពរុស្ស៊ីមន្ត្រីប្រចាំតំបន់បានរាយការណ៍ថាមានសាកសពពលរដ្ឋជាង150សាកសពហើយដែលត្រូវបានរកឃើញនៅក្នុងអាគារបែកបាក់ជិត100កន្លែងនៅក្នុងទីក្រុងរាយឯភ្នាក់ងារអង្គការសហប្រជាជាតិដើម្បីជួនភៀសខ្លួនវិញបានត្រង់ទៅនៃហើយរាយការណ៍ថាគិតចាប់តាំងពីពេលសង្គ្រាមផ្ទុះឡើងមកពលរដ្ឋអ៊ុយក្រែនជាង 6.5 លាននាក់ហើយបានចាក់ចេញពីប្រទេសនេះចាក់តាមឲ្យឃើញថានៅក្នុងវេទិកាសេដ្ឋកិច្ចពិភពលោក Davos គឺមានរឿងជាច្រើនដែលត្រូវបានលើកយកទៅជជែកគ្នាដែលក្នុងនោះមានដូចជាទាក់ទងទៅនឹងបញ្ហា COVID បញ្ហាធម្មពលអតិផរណាហើយនិងវិបត្តិស្បៀងអាហារជាដើមប៉ុន្តែជាមួយគ្នាគេក៏បានផ្ដោតជាសំខាន់ទៅលើវិបត្តិអ៊ុយក្រែនប៉ុន្តែគឺគេបានផាត់រុស្ស៊ីចិនប្រធានាធិបតីអ៊ុយក្រែនត្រូវបានគេអញ្ជើញឲ្យចូលរួមថ្លែងសន្ទរកថាមុនគេទៅទៀតអត់ដាំហេតុអ្វីបានជាគេមានការផ្ដោតសារៈសំខាន់ខ្លាំងឡេះចំពោះអ៊ុយក្រែនសុភារីបើតាមគម្រោងមានប្រមុខរដ្ឋនិងប្រមុខរដ្ឋាភិបាលប្រមាណជា50ប្រទេសតាមប្រធានាធិបតីអ៊ុយក្រែនវ្លាឌីមៀរសេឡែនស្គីជាប្រមុខរដ្ឋទី1ដូចជាតារាទី1អញ្ចឹងដែលគេបានអនុញ្ញាតផ្ដល់ឱកាសឲ្យថ្លែងមុនគេនៅក្នុងឱកាសបើកវេទិកាសេដ្ឋកិច្ចពិភពលោក Davos នៅព្រឹកមិញព្រឹកថ្ងៃច័ន្ទហ្នឹងការដែលគេឲ្យតម្លៃខ្លាំងទៅលើអ៊ុយក្រែនហ្នឹងគឺតាក់ទងទៅនឹងសំណុំរឿងអ៊ុយក្រែនសង្គ្រាមអ៊ុយក្រែនពីព្រោះថាមានការឈ្លានពានពីសំណាក់រុស្ស៊ីទៅលើអ៊ុយក្រែនហើយវាជាប្រធានរឿងធំសម្បើមសម្រាប់ពិភពលោកជាពិសេសសម្រាប់ប្រជាជនអឺរ៉ុបតែម្ដងគិតត្រឹមថ្ងៃនេះការវាយប្រហារទៅលើអ៊ុយក្រែនហ្នឹងគ្រប់ចំនួន89ថ្ងៃគឺជិត3ខែទៅហើយស្ថាបនិកវេទិកាសេដ្ឋកិច្ចពិភពលោកលោក Klaus Schwab បានមានប្រសាសន៍បើករបៀបវារៈកម្មវិធីថាយើងគិតជាដំបូងទៅដល់សង្គ្រាមនៅអ៊ុយក្រែនដែលស្ថានភាពនយោបាយនិងសេដ្ឋកិច្ចរបបច្បល់ខ្លាំងហើយផ្នែកសង្គមកិច្ចវិញបានធ្លាក់ចុះមិនធ្លាប់ជួបតតែសោះស្ថាបនិកវេទិកាសេដ្ឋកិច្ចពិភពលោកលោក Klaus Schwab បានបញ្ជាក់ទៀតថាការឈ្លានពានរបស់រុស្ស៊ីទៅលើអ៊ុយក្រែនហ្នឹងត្រូវគេកត់ត្រាក្នុងសៀវភៅប្រវត្តិសាស្ត្រជាការធ្លាក់ចុះនៃសម្ដាប់ធ្នាប់ពិភពលោកដ៏ធំមិនធ្លាប់ជួបតាំងតពីក្រោយបញ្ចប់សង្គ្រាមលោកលើកទី2និងក្រោយចប់សង្គ្រាមត្រជាក់មកទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយភារីលោកប្រធានាធិបតីអ៊ុយក្រែនសេឡែនស្គីមិនបានចូលរួមដោយផ្ទាល់ទេគឺលោកបានខ្លែងសន្ទរកថាហ្នឹងតាមពីចម្ងាយតាមវីដេអូក៏ប៉ុន្តែមានអ្នកនយោបាយធំធំរបស់អ៊ុយក្រែនជាពិសេសរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសនិងចៅហ្វាយក្រុងគៀវតែម្ដងនិងអញ្ជើញមានវត្តមានដោយ
រដ្ឋាភិបាលចំណាយប្រហែលជាជាង15លានដុល្លារនៅក្នុងមួយម៉ោងសម្រាប់សង្គ្រាមមួយនេះទោះលេខខាងលើគឺពិតជាស៊ីសង្វាក់ជាមួយនឹងទំហំទុនបំរុងរបស់រុស្ស៊ីដែលលើផ្នែកការពារសន្តិសុខសង្គមដែលទម្លាយការពីខែមេសាកន្លងទៅនៅក្នុងទំហំប្រមាណជា11ពាន់លានដុល្លារ
Đã lại sao bọn đồng tiết của bạn rí cả đại thái. Chi mật chùm, rô xí, trong này bọn màn chi 760 liệt đô la đảm bày thua sân kri mùi nì. Được chứ nét, rất tháp bị bác trai trai lời bọn màn chi 10 liệt đô la chi riêng rõ khải. Dân hợp trong băng Ukraine lập buông dân hợp rô xí chôn khăn ngọn tiệm. Lương chè sân thư ách đòi xa tại dụt bất xác mùi nì. Lúc chôn chê vi Venable, nẹ chùm nì công tốp ở các Amrịch bàn Prafox New Digital bàn này đăng thả. Sở hà rốt Amrịch ai quam trô Ukraine bàn lọ bòm phốt đòi bắt đoàn ai nơi sở phía vụt dân họ. Nâng ô bà có sinh tiết đâm bay chui ca phía đài nạc ca rô bọc luôn. Chùm nụ ở các bằng cách đâm bòn khám miên ca họ hà. Lúc Venable, ạ tây tạm mê bình chìa ca công tốp ở các sở hà rốt Amrịch. Nâng chỉ nẹ sở đạo chiêu nơi mưu nị thị phê tê cập hồn. Bàn ạ thả thị bài tháp chứ tư tử. Công tốp Ukraine cầm phung tại Prajut trên môi nâng ạ vốt bì giảng. Mùi cư cựu rộng xèo, đại dương cầm phung bắt đoàn ai phụ kỳ. Hai mùi tiết cư smart ở đây Prajut đạt phụ kỳ ai trở trung khuôn phụ kỳ. Lúc Venable, bàn tố thả tạm rời dạ cạp đoàn ai phụ kỳ nơi sở phía vốt trầm trời. Dương phụng rừng sẽ là thô ra bỏ phụ kỳ. Nóm ai phụ kỳ tại tuôn bàn chơi chùm nè. Chuối phụ kỳ cầm chạy rù xì, nâng thua ai xứng kìm ní. Khai chìa ca khách khám prang prang đồ thay thả la xâm rạp bà chìa chôn rù xì. Xâm mặt tập hiếp ca biết đàn ác đồ rừng mòm rồi bỏ Ukraine. Cứ bàn cầm phụng thua ai nẹ chấm niên phía phá ơn. Bất nạ, ở rạp phêl mùi khai hỏi, đại rù xì mình bàn bóng cát ca cực cực rộng cho bà lúa lưu đàn ác Ukraine lời. Hai cực rộng kiểu, hạ bàn tiên rù xì ở thật lẹc không chấm nay lúc Yuri Inan, nẹ nôm phía rồi bỏ công tuộp ác Ukraine, bàn prap cả xe New York Times thả. Công cầm lăng Ukraine bàn bắt đầu bắt cá giang miên bởi sự đập hiếp nơi lưu mệt. Vì bố dương cầm phung bắt đầu bắt cá nơi lưu đầy đầy bỏ dương. Bắt sân bàn nẹ hò hà, chôl tới khăn nông đai nạc cá rồi bỏ dương. Nẹ nâng có chôl tới khăn nông chua nơi bà con cá phía đai nạc cá phong đài. Inat bì bò đơn ni âm bì dụt xa rồi bỏ Ukraine thả. Nhi chỉ cá tẹt tiên dùn hò rù xí, ao chôl tới khăn nông ổn tẹt cá phía đai nạc cá. Dương tam Venable, nụ á chi dụt xa đai dùn hò Ukraine, vừa bút chi đột thổi, đòi đã tiên dùn hò rù xí, ao chôl tới khăn nông bòn ổn tẹt tay mà đồng. Nơi khăn tình nụ, công cầm lăng trường cuộc, nâng báo cáp bánh bà hát bí phía kì chàng xoan kháng, nâng bóng plan dụt tới chân sạch trời. Dương tam sẽ thể tệ trong cầu, rồi bỏ cửa xuống cả phía chiếc Ukraine, các khối khát rồi bỏ phía kì rù xì, kịch trầm thằng ngày tìm mà phê phạm phí khai mê nìa, bản chiến đo dân hóa mùi rối mà phê mùi cường, nâng ủ thăm phía kì chá mùi rối mà phê phạm phí cường. Đại nạc rồi bỏ Ukraine, cứ nơi tại chiếc bật thiên nó bỏ nâng cao cho chết, đánh đo khăn nha dàng khẳng. Khả nạc đại bật thiên nha thật bà đây Volodymyr Zelensky, ông phía vô niêu mất đoàn hai mặt đoàn tiệt, ôi bóng cao đấm bóng khám miên cao hóa hóa, đại bóng khám đôi nà tù. Nhiệm châm niên khá lạc bàn xâm thả. Ukraine, nơi sau dự tình chung, sẽ cầm bỏ hai hai sạp răm nẹ bà nổ, hào châm nôn ní cầm phung tay bắn tố thôi chụp. Đại tu chi giang nà, nè nà dụ bài ảm rích, nơi tại bàn trái lưu ca quam trô đồng bóng khám miên cao hóa hóa. Bộ thiên nhiên thật bà đại Biden, bà này dây thả, sẽ cầm một hiệp xâm khăn nâng tiên xa hà rốt ảm rích, nâng xâm phần mất nà tố rồi bọc luôn, ở thật lẽ châu khăn nông chấm luôn đòi phát tuôn chấm mùi rù xì. Các xe xe tư này, có bàn riêng riêng xa hà rốt ảm rích, bị cáp khuất cung dồn hót từ ở Ukraine phong đài. Rồi bài ca mùi chấm luôn bàn lực lãng thả, một tí bàn chờ con, bàn bà đại xe phản ác rồi bọc phô lộn, nông cáp khuất cung dồn hót chấm băng MIG Nhiệm vụ căn phòng New Digital, lục Venable, ban nhiệm vụ thả, sở hạ rõ rằm rích trước ban bằng căn cả cực cung Ukraine, chỉ mỗi nơi một số 300 bách đám bay viên lục Rusi, chỉ phí xe, nơi lửa cả. Nếu chúng mình rụp nít ban sống cốt ngôn thả cầm chú Javelin, nâng Stinger, đã là tàu cực cung đón Ukraine, ban bằng hai nhà khuyên thả, chỉ áo vút đã miên bật sự tập hiệp bằng phốt, hỏi vía chỉ dùn họ đã ách nua một nơi bật sự tập hiệp lực bị ca bật dụt tiệt. Ukraine ban bà bà dùn họ chấm băng bây bật phết, nâng không chấm lua chấm môi Rusi cư MIG 14, SU 15, nâng SU 14. Hỏi chấm nôn miên cầm nót nơi dùn họ đã Ukraine bà chấm bán miên cư bà hẹn SU 14 30 cường. Hỏi nâng trời rôn cửa thả xung bây tay nâng dụt tình yêu ca sạc ca mập hiệp chụp chơi bóng phốt cổ đòi. Bà dùng tam lúc Venable, ở vầy đã xâm khăn bóng phốt cư thay dùn họ tàng lúc, nâng phốt đo lực ca lực thực chất đo cầm lăng trường cụ. Đòi lúc bán lực lăng bài nịch thả. Nếu bên nà đàn nực nông ca bởi dụt khả nịa, thì khiến bàn lưu xâm lên dùn họ rồi bỏ phụ kỳ. Rồi khơi phụ kỳ họ phí lưu, cứ nâng phụ ai phụ kỳ miên ả rõm tha, miên tham mà phụ càng lăng tay mà đồn. Bị chí rô xí, lúc xử chí giữ gũ bàn miên phát xác thả. Còn cầm lăng rô xí nâng cầm bắt đạch luôn, để miên rô xí còn trụ bị kháy. Ai nâng đàn bàn dụt đâm bần lục hành tiền mũi bàn nực nông dạ phê đòi chạp khá nơi bên này, con cầm lăng Ukraine rồi hỗ trợ đòn mùi poan phạm bút rồi trở bay nhé. Nơi đồng bọn rung chạy xa lọ đài ở Zostel nơi không tì cổ Mariupol bàn xong cho chàng ta hơi. Cả nạ mần trời Ukraine vĩnh, mần toàn bàn bình chế áo chế bác âm phi chùm nôn kháng lưu nơi lại thì. Mần trời với miên cầm lăng rồi bỏ rô xí bàn miên tật xa thả.
còn cầm lang cà phê chiết rong chả sò đai Azerbaijan nâng trời cắt tổ tam chấm bắp on rạch chiết hỏi sao mà chắc sự phiêu xin mua chấm nút bàn tìm tiệc cắt tổ phù kế cầm bớt lơ mơ bớt ok được cảm sừng kiếm nâng miên sao mà chắc sự phi mà nẹt sna ai cắt tổ phá hại chỉ vật phù kế phong này nói lại nước nông bớt sơn ra cả tha hàng lư mấy bình chia cao thì là borosi lục dơ gú bàn miên phá sát thả cá sna xóm chơi chỉ sao mà chắc ông ca nato pi sầm nã phang long đường suy ad cứ cầm bộ bằng co han để phơi phai yêu thiệt đọc rung đai borosi giang khang hỏi borosi nâng chặt về thiên ca chơi top vinh phong này nơi pe để chạm bạch bằng phòn bất tam ca cú bình chia pilo zagu rossi nâng chơi top đòi điệp chom crom con cầm lang cà pía nâng con po thông thông chấm nốt đập pi crom bàn thay tiết nâng đầm bon phía khang lách hai rossi nâng phong rừng sầm mặt tập hiệp con top ra bọc luôn phong đài số bình chia tha bật tê phang long nâng suy ai bạn đã pi sna som chỉ phơi cá đập bay chơi chơi sầm mặt chắc ông ca na tô nâng ngày tị đập bay khai uzepi hai nơi pe nú lục putin bàn po thả rừng ní mình vui rossi prui bà rầm lái bắn tải lục bàn bật miên tha luôn nâng chơi top liếm liếm bà miên ca bằng can con top nâng hệ tha ra chân na sầm pon โยธินในขนงโปรตีสแดงปีมันตรตัวบรรทุกนายจอจาร์บอโรซีลูกเดมินสกี้บานมีประสาทารัฐบาลที่กรองมูสกูลยูโปรมบักเกจจอจาร์สไวโรสันต์พิษซาจิตทำไมมาลองเตี้ยจิมวยอีกแกรนโดยโรงจำแต่สิ่งใดสำหรับปีเพื่อกี้รัฐบาลที่กรองกิววิ่งแต่ปนนอโลกบานเลือกลาบันตอนในขนงตุรุตุเชียดเบลารุธาการจอบแก้งในเกจจอจาร์คืออีกแกรนจีเนียปรุยปนามุนจมพวประสาทางดามระบบโลกบานบังห้างถาการจอจาระเวียรุสินอุยแกรนอาจจะประดามสายจิตไม่บ้านหายการเลือกลางในเทียบสอดคือบรรทบปีประเทศเนเธอร์แลนด์อุยแกรนลูเซเลนสกี้บานในเยธาสังเครียมอาจเป็นจอบเธอบ้านโดยเกิดจอจากาตูนย่างนามิงในเปิลทำไมไม่ได้ประเทศเนเธอร์แลนด์เบ็ดดงได้ระบบอุยแกรนลูกบนโลกโดยมีเซเลนสกี้บานกูเป็นเจ้าอย่างฉบับถานึ่งมันเอาเมียนการกัดตึกในระบบลุ้นเจตโนนบัดชุบบังหนุ่มเลยจำนายลูกแอนดรีย์มาร์กในคอตกาไลระบบประเทศเนเธอร์แลนด์เซเลนสกี้บานบังฮอซานในขนมประปอนฟิตเตอร์ถาสังเครียมเตยแต่จบตื้อดมนาคณีนังการสดาลังวิ่งในอัฐปตายเพียบโบราณเพียบตึกใดดอยไล่ในขนองเปื้อนต้นคณีรุได้ขณะได้ตีกรองคิวกลมปงแต่รงกาวีประหายางดมน้อมปีกองตอบรูซีมันเตรประจำดมบอลบานเรกาถามิสซาสปูรัตเชียงบริหารสับสับหายได้เตรบานโรคืนในขนองอาเกบใบบะเจ็ดมวยกันไล่ในขนองตีกรองรีแอพแนงีองการสหประชาชาติดำใบจุนเพียกรุนวิ่งบานตรองตันในหายเรกาถากึศจับตั้งปีเปื้อนสังเครียมประตูลางโมกปูรัตอุยแกรนเชียงประมวยจัดปรามเลียนในหายบานจะเจ็งปีประเทศนี้จากองการนาโต้จังโก้ดาวีประหารบอยืงคือสอบฉบับหายประเทศนี้หนึ่งบาทปีแผ่นตีปีพบโลกตรัมแต่ลบวินาทีแต่ปนนอโลกบาทมันตอนในขนมสมรองสมเด็จบ้านในถาบาอเมริกันกุมเรียประเทศยืงไอ้จังละอ่อนนะนี่คือจีมิซิสมาร์หรือมิซิสตันทูสำหรับเนี่ยหายแผ่นนิวเคลียร์หนึ่งกรุ๊ปหนึ่งดอกอเมริกบานเนกท้าโรซี่มันกูมีในเลือหลงนี่ดาวไลสำหรับอัตริคลาคมุมตะกอวลาดมีปูตินวิ่งกาปิดไงจันบานประมีนกรมประเทศโลกทางไล่ถ้าโรซี่หนึ่งชลายโต๊ะประสันบานาตัวจับปามปุงริเฮทารายชนะสมปอนโยธีระบอกลุ้นเนื้อเลือตักได้ฟังล่องหนึ่งสวยแอดกลายประเทศจังปีนี้บานสำหรับดักเปียสนาซ้อมจีสมาชิกองการนาโตนู่ทลายแต่การถนัดดักหน่อมในประเทศไต้ตันสหพิบสวีตได้จีสมาชิกองการสันติสัญญาสันติสกสมุหพิบได้ฮักกาถาCSTO นู้ลูกเวลาดมีปูตินบานเลือกลางถากาปงริกลูระบองกานาโต้กมปงแต่ตะบานอเมริกปราปราจิชนวนดับใบทวายสถานพิบซอนติสกปิพบลุกกันแต่ดอนดาบขณะกันแต่ยับเยินทรัพย์แต่หายนู้ทวายทบดประเมียนจังวิธีนาการฉลอยตอบกับปันเมนปันแต่ลูกเวลาดมีปูตินหักใบโดยจิบันตุนจุมโฮขอธรรมดาในเป็นนี้ดอยลูกบานเลือกลางถารัสเซียขมิ้นปัญหาไว้จะมวยฟังลองนักสู้แอนุไหลหายโดยฉะนั้นวีขมิ้นกากำเรียมกำหายดอยตอนบุกเลยรัสเซียบาปฏิทินปีโจจิตสมัชชาองการนาโต้กรมเอาแต่นาโต้ปุ่งริเหตุธารจนาสมปองโยเทียนในเลือดตึกในปฏิทินปีเตอร์บานไฮปันแต่บานนึกแต่จะแจ้งเวอร์แบบนี้คือประกอบจิมิ้นเรื่องทุ่มแจจีมันขานตีโลกไซสนามารินในยุโรปมันไตรในปฏิฟังลองบานเลือกลางถาประเทศฝั่งล้องประชังมันเอาองการนาโต้ดับปงเรียบุตรนิวเคลียร์หรือบงการมูลฐานโยธินในเลือดตึกในระบบลุ่นไหลประตูใบจีครูนประตูบานจุกจี้ขนมกาดับเปียดดับใบคลายจีสมาชิกในปะสปอนโยธินนาโต้มวยนี้ก็ได้ลูกไซบันปรากฏใส่เอเดลีจำนัดกาแบบนี้มันเมนจิภายในกาจอจาร์บอร์ทาปิบาติกรองฮาร์เซนสกี้จมุนองการนาโตนุตีนายกรัฐมนตรีสวีเดนลูกไซอันเดอร์สันบันเลือกลางถาประเทศระบบลูกไซก็มันจองบันมูลฐานอาเจนไตรระบบองการนาโตหรือก็อาวุธนิวเคลียร์ในเลือดตึกได้ระบบลุ่นได้บาไว้ไว้ปัดโดยการเลือกล้างระบบประเทศต่างปีไอเชียงโรซีประหารจีบันสงบจัดหายรู้ลูกประเทศเนเธอร์แลนด์ในวลาดิมีร์ปูตินทะเลาะบานเลือกล้างหายถ้าบาสุยไอหนังฟางล่องกร้อนแต่โจรุ่มจุ่มในนาโตเต้วิคมินเอาไว้กุมเรียงกุมไฮโดโรซีเต้ปั้นแต่
lúc bạn và miền thả vì miền cầm lắng nâng trời bằng không chết loài to và sân bà phát xâm phong dô thiên à tốt đồng lạng một lực thành dô thiết rồi cậu đạp bùng rê sắp bị vốt lực tức đây này bởi tiết tiền phí nụ ảm lương thông hô phí xưa đàm rích đó là ôi kán trời bàn cầm tích ở mùi dùm nguồn thống hai miền tình hình ôi kán xa rộp dùm nguồn bàm buôn rồi hà sắp bàm buôn nhé nơi rung chạc xa lọt đại ở dô stel nông tì cọng Mariupol bàn lương tùng xô prôm trang bà côn khuôn bà kịch chạp tăng bị thay chăn rồi hôn bà đó lần bên ní ní cư chi xâm đầy á ra bò rô xí đại trời bàn chọc sai đập nệ nghề xa rạp bò đầm miền rồi từ cơ xuống ca bị chiếu xí bàn lượng làng ca bị thằng ngay bột thả. Mình tình hình ôi kran chùm nguồn bầm mươi rồi cài sợ bốn nẹ. Nơi khăn nông nú, rù miền tàng xa mạch chất này còn chìa bà bồn à dơ phóng. Bàn sọc chật bà côn khuôn, khăn nông rì dạ bên bà phê bồn mong chồng khói. Hai nơi khăn nông nú, miền bà phê bà bồn nẹ bàn rộng rộng bố bàn tay. Bà tụ bầy chì dàng ná, mê bình chìa ca cầm phu nơi rộng chá áo sơ stel ní. Nơi ta mần toàn pro nị bà dương tam mê đặc nọ bắt đạch luôn nè đầy miên chí mô thả đầy ní đầy rô xì quam trô nợ bì kào kào bì ní kào xuông ca bì chê rô xì có bàn lượng làng phong đại thả còn dô thê rô xì có bàn bánh mì xì sáu lượt đầm bón xô lê đá đầy thật nực nông đầm bần đầy nếch phong đáy đòi bắt đọt cốt đáy lượng tì hình xì chú nô nâng bộ plan kỳ rừng sắc ra bôi kran bàn mùa chùm nôn thùm nông nú rù miên tàng dương hò SU mà phầy bốn cảm lượng thùm nâng propon mì xì pra chăng rốt cỡ S bay rồi chỉ đàm bồm tàng bộ plan tì tăng dô thê rô bôi kran rốt rối cân lại tiệt phong hai ở vầy đầy căn tè bì xe nú cư cầm tích cảm lượng thùm hò phịch xơ âm prăm lật đòi American mua chùm nút thông phong đại. Thầy bật rô xì bật to cao vì dạng sự thực sân thọ bèm ní. Bắn tại, bật thị niệm thập ở đây bệ đụng đại và lô đưa miền Zelensky bán xài cha thả. Nâng to su vi đơn đam dục tức đấy để bạn bật bông vào với nhảy toàn tại bán tiếng ơ. Khả nông nụ miền đôi chìa, tì cọng phía kháng thấp bông, tì cọng khờ sân, tì cọng mê lì tử bố, nâng tì cọng mà rì dù bố chìa đàm. Tòa bộ Ukraine prôm ai rô xì cực cọng tì cọng mà rì dù bố hỏi. Hãy bán bật cáp bật bình chọc bếch sạc cả cam rời dứt nơi khăn nông tì cọng này hãy đám bây xung cư chí vật tì hiến đại chọc nơi khăn nông rung chạc xa lọt đáy ở dơ stèl ní bà dương tam ca chanh sai nơi khăn nông thang ngang kia ní đại phần nếng nghe xa rạp bò đời mình rồi tư. Ôi kren bán bình chạc tiết thả tì hiến rộng bọc luôn miên chiêng bì rồi học dập nẹ trở bán châm liếp đòi xa vật tập hiếp rồi chọc nơi khăn nông rung chạc xa lọt đáy ở dơ stèl ní chiêng bì khai gà lò mô. Lúc xảy hà ná, anh ủ rốt mần trái cửa xuống ca bí chết ôi kren bàn lược làng thả. Tì hiền, đại rộng rộng bộ thông ngô chùm nguồn hạt sập bây nè. Trời bán bình chung tất cản tì cửa nô vào áo dấu. Đại cầm phung thật cọng ca cực cực rộng bọc rộng bạch đại khuôn. Đại miên rù xì quàm trù bì kào. Lúc xảy bán bàn to tiết thả. Tì hiền bí rối đọc mươi nạp xanh tiết. Trời bán chùm liếc chanh tam cho rộng biên mân ưu sơ thoa. Tì cản tì cửa Olenizka. Chia tì cửa đại cầm phung thật cọng ca cực cực rộng lúc xây, bán bình chạy bằng thêm thả. Tỷ hiến, đã tới bán chùm lịch chanh tăng ní. Cứ chỉ cả đọt đôn chùm môi tỷ hiến rồi xí. Đại ôi kren chạp luôn bán này bề gần lò mộc. Rì ai bật thị nê tập ở đây và lô đưa miền Zelensky bán miền phát xa thả. Bỏ tế bắt ca chùm lịch ní. Cứ chỉ cả chú rung phí xâm nạc con dô thi ôi kren. Cảm càng nghe xâm ngắt. Cảm cho cha, nâng cả các bà cả hôm. Bởi vì chàng ông ca xa hạ bởi chị chiệt phóng đây. Đám bây xung cư viết ra bỏ ra bỏ dừng. Số mình chạy thả ai lên ní. Kế mình toàn đăng chế bán là ai tế thả. Ta ở nơi miền tế hiến Ukraine phần màn nẹ tiết. Công phung tế chọc nông rung rõm đây nơi nông đồng bọn xa lọ đây ở dơ stèl ní. Bắn tay kì chư chạy thả. Ách miền bà hai chiếc bà mùi rồi nè. Hãy ấy lên ní. Bà tế bán ca chùm liếc công phung tế bắn tố. Ní bà dương tam cáp sắp sai. Rồi bọt sai chì bà cam sắp sai xâm lên BBC. Tí đại trợ bán nôm luôn dương bộ lan xa vana ca cắt tốt đồng bông kê nơi Ukraine. Bị bọt bà bà ơ cà rơ tế cam sân kìm nú. Cá bị lúc vào đêm, Zizi Marin, à dụng mà phầy mùi chân ám, chỉ tì hiên rô xí, đèn miên tù nè ti chì mê bình chìa cả con rột cỏ nú. Trước bàn chọn bà canh bị bọt bánh xâm lạc chân xì vơl với chùm nà mà nè đèn miên à dụ học sập bì chân ám. Nơi khăn nông phù mùi nè phía kháng chư bà tế ưu kren ca bị thang ai tìm mà phầy bàm bây khai cùng phé. Hãy bà sân bà trước bàn đón tiệt tù mê nú, tì hiên rô xí rụm ní, ai bà chôm nâng ca chọp bồn tên nè kia ở mùi chì vần. Ukraine bán chọn bà canh tế hiên rô xí thả. Bạn bà bật ổng bơ bây xa dung khăn ông lời chân xì vật nữ Ukraine. Hãy bạn rô khơi nhằm bì ca bà bật đã ai phẹo bọt tên năng Ukraine tự cảm sân kriếm chương mùi mơn cả này. Bạn tế rô xí bạn lượng lang thả tiền ní sắp tài chì rương bọt đất tiền ọ. Sở hà rõ rõm rịch nơi khăn ông bê thamay ní bạn thuật tế xa lạ bọn đòi chục cháy nơi cọp mì xíl bà bật hypersonic đã mì lập bươn lươn chiên xâm lấy nhờ hốt tà đọt bạm đòn anh tạm cả đọc xong quan điểm biến bị nhạc nghề cả sản ở Chasara bạn đã được bản tỏ thá cả thua test xa là bọn mình xin lươn chiến xâm lây thông mây ra bọn Amrit ní.